Аҷандара ақыҭа Гәым Идаратәи инаркны аҳабла аҵәындарҭа аҟынӡа 3 километракгьы бжьаӡам, аха ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, иласу амашьына акәым, уардынлагьы уахь анеира даара иуадаҩуп. 40 шықәса инареиҳауп абри амҩа инарҭбаау ремонтк азырымуижьҭеи. Аҳабла иаланхо 20 аҭӡы иреиҳауп. Урҭ аԥсуа телехәаԥшрахьы аҳәара ҟарҵеит рпроблема аӡбара иахаҵгыларц. Аацы ақыҭа иахьазааигәоу ари аҩнаҭаҟны дынхоит Ҳагба Рауль. Қәыԥсатак аалеир, иара игәашә аҟынӡа амашьына анеира залшом. Насгьы иҳәатәуп, ари аҩнаҭаҟнытә хҩык ахәыҷқәа есышьыжь шьапыла ашкол ахь ишцо. Абри жәытәгьы ҿатәгьы абри амҩа проблеманы абри иҟоуп, избанзар, асовет мчра са схы здыруан аахижьҭеи абри амҩа кьысу амаӡам. Уажәы ааигәа аабыкьа абра ақыҭа инхоз, аҳаблаҿы инхоз аҳәара иҟарҵаз ала, ашәҟәы ҩны иқәҳҵеит аҳәынҭқарра ахада ишҟа. Аҳәынҭқарра ахада дахаҵгыланы иааишьҭит аспециалистцәа, амҩа ҟазҵоз аспециалистцәа ааит, абри ҳаманы ҳааин игәарҭеит, иршәеит, ирзеит, анхаҩы иҭаху амҩа аӡы алашара. Убри аҟынтәала аҳәара ҟаҳҵоит, изныкгьы ҩынтәгьы, нас, уажәы аабыкьоуп ари анаҳаҩ ҳаналага ари аус ала амҩа ақәҵара, аха иахьцалакгьы аҳәынҭқарра ахада иоума, иусуцәа роума, иҩызцәа роума, абри гәыгәҭамыжькәа амҩа аҭыԥ иқәырҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи адагьы ара амҩадагьы ижәбарҭоуп ацәаҳәа ала, афымца ацәаҳәақәа зеиԥшроу, аригьы 61-тәи ашықәсазы идыргылаз ауп. Ашьаҟақәа жәит, амҿтәы шьаҟақәа иаҵагылаз ихкаҳаз ыҟоуп, иҵаргәаны ихы ыҟоуп. 10 000 вольт шьҭызхуа астолбқәа ааганы ишьҭоуп. Абригьы нас апрограмма излаҳәо ала иҟаҵаны имҩаԥыргахьеит. Иазгәаҭатәуп, ари аҳабла ишалҵыз ҳреспубликаҿы еицырдыруа аҵарауаа, аспортсменцәа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Шамахамзар, урҭ рахьтә аӡәгьы иҭахым рабдуцәа рџьынџь ааныжьра. Абранӡа аара шәаҵәызшьыз иҭабуп ҳәа расҳәоит. Уазган абра ҳаҷандар ақыҭа данааиуагьы абра абас лҩеины хыбӷаит, абри ҳамҩагьы ҟазҵаз иара иоуп, раԥхьа абульдозер инаркны, аулица инаркны зегьы. Уажәы хәыҷык аибашьра аамышьҭахь аҷкәынцәа дара русқәа ана-ара акы наҿарԥсоит акәымзар, цхыраара ҳәагьы ус иӷәӷәаны ҳауа ҳәа иҟам. Абри аҳабла ара еицырдыруа аҵарауаагьы ахьӡыҟан Сагариа Быџьгәыр Иснаҭ-иԥа, аҭаҳцәара ара ахәыҷқәа ыҟоуп, ашкол ахь ицо ыҟоуп, нас аҳәара ҟаҳҵоит, иауазар цхыраарак ҳаур. Аҭыхрақәа анымҩаԥысуаз ҳара ҳаиҿцәажәеит иара убас абраҟа инхо Рауль Ҳагба-иԥа Бадрагьы. Абра ҳабдуцәа рнышәынҭра ыҟоуп, абарҭ зегь кажьны, абарҭ ҳахьааӡаз ауп, абра ҳахьиз ауп, ҳахьааӡаз ауп, абригьы кажьшьа ҳамаӡам, иҳалшо лоумақәа ҳамамзаргьы, нас, ҳанхаратәы ҳаҟоуп, хәҷык анхара ҳамоуп, ҳарахә ыҟоуп, ҳашәахә ыҟоуп, абри зегьы лкажьныгьы амҩа ҳамам, ҳақәҵшьа ҳамаӡам. Агәыӷра ҳамоуп аҳәынҭқарра аганахьала ақыҭауаа ацхыраара роуп ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.